Een hartlicha Gruss un Welkom saj wie aule nieschieeje Hierasch, dee jieren sea interessaunte Jeschichten horchen. Wie wenschen junt väl Freid biem Toohorchen. De scheenste Tiet vom Joa haft wada aunjefongen. De Jeschafte un Gaussen sent to Wienachten straum jemoakt. Un tus deit maun met jreene Tannenasta un goldne Stierns daut Hus utstraumen. Biem Adventkrauns brent daut ieeschte Tolchlicht. Ekj frei mie emma sea opp dise Tiet. Un du bestemt uk. Een Lichtje brent, nu frei ekj mie. De scheenste Tiet fangt aun. See sajcht mie, Gott leeft mie un die. Sien Sän woat fa ons een Kjint. Lichta dachen opp un vetalen ons de goode Norecht. Daut ieeschte Tolchlicht halpt ons denkjen. Jesus kaum vom Himmel opp de Ieed. Hee wort een Mensch, soo aus wie, om fa onse Sinden aum Kjriez to stoawen. Hee wort begroft un es no dree Doag wada oppjestonen un läft. Daut tweede Tolchlicht sajcht, Jesus es daut Licht von de Welt, fa aule Menschen. Hee well uk dien Hoat dach un froo moaken. Daut dredde Tolchlicht deit ons vespräakjen, hee kjemt. Jesus, de Har, kjemt wada, oba nich soo aus ver 2000 Joa. Hee woat nich nochmol aus een Kjint komen, waut en eene Kjrebb licht. Jesus kjemt aus Kjennich un Har. Daut vieede Tolchlicht roopt: Doo no am luren un sie reed. Daut gaunz baste es, wan du am vondoag en dien Läwen oppnämen deist. Dan deist du die rechtich reed moaken to dan, wan hee kjemt. Jesus kaum un kjemt wada. Daut es de goode Norecht vom Advent. Dee schienen dacha aus de dachste Tolchlichta. Ekj wensch die eene frooe Adventstiet. Un noch waut. Näakjstet Mol jeft daut Wienachtsrotsels. Moakst du met? Tschau, tschau, sajcht junt Eva vom interessaunten Jeschichtenprogramm. Un wan du Froagen hast ooda ons waut schriewen west, dan horch no dise Adress: teleninuspy@gmail.com. Un nochmol buchstabieren wie dee: teleninuspy@gmail.com.